My name is Marrouch. I have been away from my home country for 4 years. I had chance to travel around the world and discover other countries such as throughout all my trips, I have met these nice people with different backgrounds, tasted various cuisines, amazing, and discovered different cultures. Today, I am back to my home country where I was born and raised to take you with me in my adventure to explore Tipaza, Algiers, and Blida. Welcome to my home country, welcome to Algeria, welcome to Zaire. Tipaza. This is my friend Mouh. Together we are going to explore Roman ruins in Tipaza. On va essayer de faire de notre mieux, نديروا اللي علينا باش découvrir معنا la ville de Tipaza. Yeah. See you. رانا هنا في اليروين، رانا مع صديقنا سامي راح يعطينا يحكينا شويه على اليروين. بون نقدم لكم سامي. Soyez les bienvenus. Ok, let's go. Les Romains se sont installés ici environ 50 ans avant Jésus-Christ. À l'époque, Tipaza était nommé Tafza. Tafza, un mot berbère qui signifie passage, car la ville était une sorte de passage entre l'ancienne capitale et la capitale moderne. Aussi, le site s'étend aujourd'hui sur 25 hectares, ce qui représente une quantité assez dense de superficie. Et on retrouve aussi beaucoup de végétation, ce qui fait la particularité de ce site, car la nature elle a repris ses droits. Ce qui est aussi beau de voir, c'est qu'il y a beaucoup de paysages à couper le souffle. On peut dire aussi que ce lieu-là représente le croisement entre un ancien empire, la montagne, la mer et la nature. C'est vraiment le bazar des éléments. Là, en ce moment, on est au centre de l'Empire romain, car, comme dans chaque empire romain, au croisement des deux routes principales se trouve le centre du royaume. Donc on a cette route-là qui traverse le terrain nord-sud, qui est le cardo. C'est la route par laquelle on faisait rentrer les marchandises. Et cette route-là, c'est la deuxième route principale, le Decumanus. La route qui relie l'ancienne capitale, Césarée, aujourd'hui nommée Cherchel, à Ecosium, Alger. Donc là, on est toujours sur la route principale. On retrouve deux rangées de colonnes, qui à l'époque étaient bien évidemment plus élevées. Entrée de la plus grande demeure de l'Empire, la Villa des Fresques. Comme elle est nommée la Villa des Fresques, c'est qu'à l'époque elle était entièrement recouverte de fresques. أنا رانا في السنتر تاع لي تيرم، حمامات تاعهم كيما الحمامات تاعنا وين الغاشي يريحوا في الوسط. هنايا لو سونتر. À l'époque, كانت entièrement recouverte de mosaïques. مع le temps, vu que c'est une zone sismique et tout, c'est assez compliqué de maintenir l'état des choses. Et de ce côté-là, on a les pièces de bain. Les pierres, ils ont été conçus et posés de telle manière à garder la chaleur à l'intérieur. C'était une sorte de fontaine publique où les عباد اللي كانوا يجوا من سيزاري ولا من إيكوزيوم بلي شاريو تاعهم يديروا une petite halte هنايا باش يشربوا الماء هما ولي شوفو تاعهم بيان سور. من هذاك لو ترو اللي رانا نشوفو فيه ان فاس كما كان يسيل الماء يكولي اون كاسكاد يتعمر هنايا الباك تاع لي شوفو والفوقا كانوا كاينين دي جار وين يطلعوا لي فواياجور
ويشربوا من لي جار هذوك à l'ombre bien sûr. Nous sommes à l'intérieur du théâtre, on a les gradins qui à l'époque il avait une capacité de 1400 personnes. Et de ce côté-là, c'était la scène. Les pierres à dos suspendues, ils servaient qu'à l'époque, il y avait des charpentes en bois qui servaient de scène et le vide en bas servait de caisse de résonance qui permettait aux gens qui étaient assis au long des gradins de bien entendre ce qui se passait au niveau de la scène. Là, on passe à les arbres d'un vieux sculpteur Djelloul, généralement de vieux oliviers morts, qui leur a donné une sorte de deuxième vie à travers des formes abstraites. هذه راكم تشوفوا فيها هنايا، هذه سكلتيها واحد الانسان هنا في تيباطي سميوه جلول. هذا جلول سان ارتيست، ارتيست معروف بزاف هنايا في تيز بازا. نروحوا نديروا معاه انترفيو صغير. البدايه تاعي كنت دون زين اتولي تاع لي بينيستوري. لي بينيستوري خارجه من كلمه الليبان، سي لارب ليبان، سي لارب لي سوليد كاع موجود في لافريك. بون كنا نسكلتيو على المابل ذاك الوقت على كل دي سالمونجي دي شومبر وكذا وكاع دي شازي. بون كنت صغير ذاك الوقت نقول لك 74 ما كنتش نخدم هكذا ولا بصح نخدم هكذا نخدموا لا سكولتير بربر بزاف. راك تشوف فيها ليها كيما لي تريونغل هذو سي دي لوجونس وكذا لا سيميتري نعيطوا لها. ومن بعد هذا واش راني نخدم هذايا يسموه دولار بريت. هذا مع الوقت من بعد جا كيما هذه ثاني لا فلور هذه سي لا مارغوريت اللي يحبها لو روا الويكاند تاع فرنسا. كاع لو ستيل تاعو لي شاطو لي مابل وكاع مسكوتين لا مارغوريت يدير لا فلور هذيك ولي فاي تاعها وكذا وكاع. وحنا لا حنا هنا لي بربر بكري كيفاش سكيلتيوها دون ان جور دو سيميتري. سي لار اللي قديم كاع اللي اكزيستي في الموين اج. سكالتين هذا راك تنسبيري فيه؟ توجور تنسبيري من لا ناتيرا. لا ناتيرا. والبحر ليستوار كاين نضرب كيما هذا. انا هذه نشوفها الجنه فوق الارض. اسكو عندك ان ميساج راك ترونسميت؟ الميساج هو باين تهلاو في الطبيعه، تهلاو الطبيعه هي اللي تجيب لك كل شيء. إلا راحت هذه خلاص رحنا كاع بو محروق كاع. خويا مرحبا بكل واحد سواء جزائريين ولا أجنبيين. قولوا الناس هذو اللي يجيبوا الماكلة وكذا وكاع ماذا بيه يكمل الماكلة يا سيدي يقبل هذاك لابوبال تاعو. أخي كاينين لي بوبال يرفدها ويقيسها في لابوبال. فنان يحب غير حاجة شابة كي يصيب حالة مدقلصة ما تجيش لانسبيراسيون. ربي مليح ويحب المليح. بيك ثانكس تو جلول. ثانك يو. ثانكس جلول. ثانك يو باي. الحاجة الأخرى اللي كملناها واش هي؟ التياتر. دوكا نروحو نشوفو بازيليك. Let's go. ويا وي كاميرا ممنوع. اوكي يا تستوب فيلمين. تشوف خونا اليوم درنا فيزيت ليروين رومان. وشنو هي؟ واش رانا حقرونا يا خويا حقرونا ما خلوناش نكملوا نصوروا. حقرونا يا خويا حقرونا لازم نجيب لوتوريزاسيون. لازم نجيب اوتوريزاسيون باش ما يكوبيوش علينا لي روينا. جيست ان بتي كونساي زعما اللي يحب يجي فيلمي ولا يدير فلوغ هنايا في الجزائر كيدخل هذو البلايص لي ميوزي لي جاردان لي روين اي بلاصه لازم تروح تجيب اوتوريزاسيون. دونك واحد اللي عايش في الخارج يجي هنا يحب يدير دي فيديو ولا دي فلوغ فوالا يحب يفيزيتي البلايص هذو لازم له اوتوريزاسيون راح يديرها من وزاره يديرها من وزاره السياحه. فوالا باش تيفيتي كاع المشاكل ما يكسرك راسك ما والو. الريستورون هذا اللي رانا فيه واش يسميوه؟ فوالا بون ريستورون لا رومانا. ريستورون معروف. ولا سبيسيفيكاسيون تاع لو ريستورون هذا انه راك تفطر فريمون هنايا ولا تتعشى ولا وعندك ان تري بون بيزاج على l'un des patrimoines mondiaux de l'UNESCO protégés, c'est les bassins romains. هاد لابلاص نسموها لا كروه حنا اونور داروها اونوفراجي 1927. فوالا اللي غرق البابور غير هنايا ماهوش بعيد بزاف. إيسي تورتي عاد لي روشي دونك راهو غير هنا سي با لوان راهو غير هنا في لي زونفيرون.
اللي روين اه واش يمثلوا بالنسبه لك؟ بالنسبة لي c'est un patrimoine. C'est pas le nôtre, c'est vrai. Mais c'est beau à voir. En plus de ça, il faut le protéger à n'importe quel prix. Parce que ça définit vraiment l'histoire. Une civilisation qui est passée par là. After we spend the whole day in Roman ruins, we are heading now to a restaurant called La Fontaine d'Or for dinner. Bon, bismillah. Pain grillé, lahmes, bourak, crevettes. Sans oublier la soupe de poisson. Maintenant, bon, on a une spécialité, c'est la salade de poulpe. C'est un mélange de poulpe, capre, cornichons, et plein d'herbes, de l'ail. Très goûteux, très savoureux, craquant aussi. Et voilà, bon, voilà une variété de légumes avec du riz, sauté bien sûr. Et aussi je vous présente l'un des spécialités de ce restaurant qu'on n'a pas trouvé autre part, c'est tagine الحوت. Voilà, je vous conseille, أنا ذقته مرة, c'est la deuxième fois que ندوقو. داو tagine الحوت, c'est des morceaux d'espadon, il y a normalement il y a du fruit de mer dedans. Deuxième plat, c'est un assortiment du poisson grillé. L'effet du rouget d'espadon, je pense que c'est du sar. Voilà, c'est du sar. Waouh, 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 waouh. C'est du bon poisson frais. Je vous invite. بارك الله فيك. فوندون شوكولا. والله شكرا. تخدم هنايا ولا تجيبها؟ هنايا في ميزان. يعطيك الصحة. بركة ومرحبا بكم. اسمك الله؟ ابتسام. السلام يعطيك الصحة. الله صافي بليزير. Okay guys, that's it for today. Hopefully you enjoyed my video. So please, if you have any questions, leave a comment and I will try to reply. Also, please don't forget to subscribe, like, and share. اخدم واحد خلينا نروح. سي با سيريو قاعد تكون عارفين تسخر فينا ما تجي سيريو في هذا البلد ما تخدمش كل سيريو كريم ماشي لافون تاعك يعني البيئه جايه هكا انت تحب دير حاجه بنيتك مليحه هكا ما يخلوكش يا مكرك في النهار مزال ما تعش الليل راك تشوف غير لي سبيسيمن تاع نهار L'espadon هذا. قال l'espadon. nickel.